tatou tapuai atu i le Atua. Ia outou pepese atu ia Ieova i le pese fou, le lalolagi uma e. Ia outou pepese atu iā Ieova. Ia outou pepese atu iā Ieova, ia outou faafetaia Lona Suafa, ia outou talai atu Lana faaolataga i lea aso ma lea aso. Tatou tatalo. Le Atua e, afio mai lou Agaga e faalua mai le tapuaiga a lou atunuu, ina ia matou tapuai i le atoatoa ma le faamaoni ia te Oe, ma ia maualuga i o matou loto lou lava viiga. O Iesu lo matou Alii ua ole ma tatalo atu ai. Amene. O le a tatou pepese i le viiga o le Atua e 95. 95 le pese, tatou pepese ai. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, o le tusi mai le Feagaiga Tuai, le tusi o Iosua o lona mataupu e 3. Ae ou te faitauina le fuaiupu e 12 seia faagata i le 14. Iosua lona mataupu e 3, ou te faitauina le fuaiupu e 12 seia faagata i le fuaiupu e 13. o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona fai atu lea o Iosua i le fanauga a Isaraelu, Inā faalatalata mai i inei ma faalogo mai i afioga a lo outou Atua. Ua fai atu foi Iosua, O le mea lenei tou te iloa ai ua ia te outou le Atua soifua, e matua atulia foi e Ia i outou luma o sa Kanana, ma sa Heti, ma sa Hivi, ma sa Perise, ma sa Kirekase, ma sa Amoli, ma sa Iepuse. Faauta mai o le ato laau o le feagaiga a le Atua, o le ato a le Alii o le lalolagi uma o lo o ui atu i o outou luma i Ioritana. O lenei ia faifai maia ni o outou tagata e toatinogafulu ma le toalua, a ituaiga o Isaraelu, taitasi i le ituaiga ma le tagata e toatasi. A tutū i le vai o Ioritano alofivae o faitaulaga e ave le ato laau a le Alii, le Alii o le lalolagi uma, ma vavaeina ai lea o le vai o Ioritana, o le vai e tafe ifo mai luga, e tu foi le vai e pei o se mea maupuepue. Ia faamanuia mai e le Atua le faitauina o Lana Afioga, ma ia tumau ia te Ia le viiga e faavavau, faavavau lava. O le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Fai mai le autu o lenei aso i le Tusi Faitau Aso, o le Atua ofoofogia. O le Atua ofoofogia. Ae fai mai le fuaiupu 13 o le tusi sa faitauina, A tutū i le vai o Ioritana o alofivae o faitaulaga, o e ave le ato laau a le Alii, o le Alii o le lalolagi uma, ona vavaeina ai lea o le vai o Ioritana, o le vai e tafe ifo mai luga, e tu foi le vai e pei o se mea mapuepue. O upu nei o le Afioga a le Atua i Lana auauna o Iosua, o upu o se faatonuga ia Iosua e faatonu atu i le nuu o Isaraelu i le ala e tatau ona latou faia muamua, a o le i sopoia le vai o Ioritana, ina se i latou iloa ai i ina le ofoofogia ma le matautia o le Atua. Ua mavae le oti o Mose le auauna a le Atua, a ua fetalai atu le Atua ia Iosua, tulai ia, o oe atoa ma lenei nuu, o atu ia ina sopoia le Ioritana. O mea uma lava tou te solia i outou alofivae, ou te foaina atu ia te outou e faapei ona ou faia atu ia Mose. Lona uiga ua lata, ua lalata le taimi ua uma le taimi o le ola taavao o le nuu. O le 40 tausaga o le ola taavao i le taitaiga a Mose, a o le taimi o le tulai o Iosua i le pule a le Atua, o le ulufale e fao faamalosi ma nofoia eleele o Kanana. O le nuu na folafolaina. Peitai, e le mafai, e le mafai ona latou tu eleele i le nuu o Kanana pe a le sopoia tafega o le Ioritana. Le vai e le fai mai upu o le tatou matua, le vai e fai si malolosi o ona tafega, a o le faamatalaina foi o le Ioritana i na ona po, o se vai e malolosi ona tafega e vivili, e le mafai ona sopoia e se tagata. E le faatusalia foi le loloto o le sami ulaula. A o le taeao a finagalo ai le Atua ia Iosua, Alu e faatonu le nuu, fai le aufaitaulaga, sii le atolaau ma muamua atu i luma, a tutū o latou alofivae i le auvai o le vai, ona vaeluaina lea. Fai mai o le a tafe ifo i luga, lona uiga o le vai o le a fatufatu e pei se olo ona itu e lua, ae savavali atu i le ilikitai matutu le nuu o le Atua e ulufale ai i le nuu o Kanana. Tuua uma mea na outou nonofo ai, tuua le ai o lo outou ola taavao, a ia outou faafofoga ma faalologo i le Afioga lenei a le Atua, faapei ona outou i ai i le amataga i le vaeluaina o le sami ulaula, sa ou i ai foi ia te outou, lea foi ua oo i le toe taimi o le a ulufale i Kanana, sa faapea foi ona toe auai le Atua e ala i le vaeluaina o le vaitafe o le Ioritana. O le sopoia la o le Ioritana, lona uiga e le tatau ona i ai ni tagata po o ni Isaraelu e soposoponoa. E le tatau ona soposoponoa se tagata o Isaraelu e sopoia le Ioritana. O le faailoga o le tutū o latou alofivae i le auvai o le vai, o le faailoga lena o le tagata ua faapaiaina ia fai suavai o totoe i le ilikitai matutu e fufulueseina ai le tuai o lo latou ola ma le palapala ma le eleelea o lo latou ola taavao. O le ofoofogia lena o le Atua. E le tatau la ona soposoponoa se tagata e sopoia le la itu o le vai. E le faapea ua faatauagavale le Atua i le la itu o le vai, a o le finagalo o le Atua, o le ituvai o le Atua, sauni e sopo, sopo a o ni tagata ua faamamaina ma faapaiaina o latou loto. O le Atua ofoofogia lena sa i le amataga, e oo foi i le taimi mulimuli o le sopoaga o lo o i ai pea o Ia. Samoa e, o le fesili, a fa i tatou pe a na fefefe le aufaitaulaga e tutu, pe a na fefefe le aufaitaulaga e tutu o latou alofivae i le auvai o le vai, a fa? O le faamanatu mo tatou Samoa e, po o le a lava le tetele o tafega, o tafega o faafitauli, o tafega o puapuaga, o nei aso ua tele ma eseese le loloti mai o tafega o le feupuai i luga o upega tafailagi. Tafega o le ola fetuiai, tafega o le faasausili ma le faamaualuluga, o tafega o le faatupu vevesi, o le ola fefaamasinosinoai, o le ola fefaasalaai, a ua leai se loto fefaamagaloai. O le faamanatu Samoa mo tatou, aua ne i fefefe o tatou alofivae e tutu e tetee atu ma tali atu i faafitauli ma puapuaga. E faapefea ona tali atu? Tatou te tali atu i le ofoofogia o le Atua, tatou te sopoia ai le ogaoga o tafega, o tafega e selefutia ma afaina ai lo tatou ola saili i le Atua. O lo tatou Kanana fou lena, o le Kanana o le manuia ma le filemu mai le Atua, o le Kanana fou mo oe ma lou aiga, o le Kanana fou mo oe ma lau Ekalesia, o le Kanana fou o lou tofi ma le manuia ma le tatou sami o le manumalo o le Atua. ma le ofoofogia o le Atua. Ona o Iesu. Amene. A tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamalu e, le Atua ofoofogia ma le matautia lava Oe e toatasi. O le Atua Oe mai le vavau e oo atu lava i le faavavau. Faafetai tele i lou alofa ia Samoa ma ona tagata. Ua matou talitonu, ua aunoa lava i matou ma puapuaga ma faigata o le ola nei. Tele tafega e lofia ai lo matou ola le Atua e, a ua mafai ona matou tutū ma tali atu ma sopoia le ogaoga o tafega o lenei ola, ona o lou alofa ma lau laveaiina i lo matou ola. Ia faafetai mo Iesu Keriso lo matou Alii. Tumau le viiga o le faamanu o le faaneetaga ia te oe faavavau, faavavau lava. Matou te faatoese faamolemole faamagalo mai Samoa lo matou atunuu. Lo matou le atoatoa, lo matou le faamaoni, lo matou faatamala, le Atua e, ua silafia e lau Afioga mea uma lava. Ae matou te faatuatua i lou maliu ma lou toetu e mama ma magalo ai ni o matou faaletonu. Alofa mai le Alii e lo matou Atua. Faamanuia ia Samoa ma ona tagata. O so o se ala o faiva o feau ma galuega, matou te tatalo i le taitaiga a lou Agaga Paia e faamamalu ma faapaolo mai o matou ola, ina ia matou savavali tonu e tusa ma lou finagalo. Aua i matou faalavelave ma mala faanatura. Ia mamao i matou ma puapuaga o le ola nei, a ia matou maua le filemu ma le manuia, ia foi atu le viiga ia te oe. O la matou tatalo lea, faamolemole lo matou Atua talia mai, ona o lou suafa ua matou ole ma tatalo atu ai. Tumau i o matou luga le manuia o oe le Atua le Tama, le filemu o Iesu Keriso le Alo, mafutaga ma le Agaga Paia nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. Amene.